cuairtí sportanis agus níl an ceile gunda agus a gaithead bhlá clia ach ina hús, hééis se mústairú le bar chrócané. Bhí an oireann siúlach scéalach ó Bhaidín agus bhí ruaí mac nimuide ina deanta. Ní mór an colla fuair go leor den leanseo réir, ach treis trí chríomhile éireann as chéile rochant, ní mór an colla vín sa tastal is cosúil. Inis tá sé de tosaí a tuiscint an gascit a baintach acu, treis coga fioch war an lainé le muo. Fág chuirtú an air seach a treinál chun ní ihe mar sin ar air agus ihe nócht sin an ceilóir tá téalta ag na lads a chur an slór obair seach. Óáid fear specialte, like níor dearnú le bag na céad bliana I mhaile clíom ní deag fiche trí in a row? Yeah, no, sin an cúis bhí na lads a chur an obair sin seach bhíoscú go raibh star an sin le buint amach agus sin an fá le trí blian nuas chun an obair sin is chur seach arás blian so ná sé go húntaach don chun dait. Tá sé ansa síalta is rálam é agus táán broú las na dobs go bhuacant. Ring sé dínta? Rinne siad an ínta. Tá sé go hénta go bhuaigh siad tá mé ansásta faoi se chu broú lasúd. Is trí cí as chéile? Seatas go bhfuil tá sé go héntaach. Dúir nach mín toras fad a bóthir a bhhaile ar orna bhleá clia leis an gcóran, ní bháin go éirí le cuairteart ar Ospaidéal na Leanaí a Groblin ach freisin ar Ospaidéal na Leanaí ar Fráidin Teampaill agus chuirú fáilte chríú lompas a dáit agus sonas agus blindar le feicéid a zúlin na ngasúd. Cecha spéisialtas tá sé an Sam a bhelgaí don trí bliana as a chéile? An spéisialt a chumhar sár éireacht trí blian le chéile agus tá sé Harbh spéisialta. Bhí ceile mór a réir agus an cíici me ceile mór nachtaí? Leúna dé. Tá na hólbacháin fiáin teol I mar gan na ferimime go an lei agus fáilte charach ifigú le chur an teir a bhfuin ar ball agus sú leis na mílte do lech takeíocht na fáinna bheith láthir agus éad le Sam a thuirt sé ar stáite don tríú bliana sa chéile. Ruaidí mac na mar an nócht TG Ceir I grílár bhleach lia.